Iti panagtultuloy ti kang runana damag, panagimpad iti danom, balakat ti Baguio Water District itang umadanin ti dry season. Ken 1.2 million pesos nagbalin a birok ti probinsya ti Kalinga, babaen iti 2026 Bodong Agro Fair. Kanayunan a detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Itang nga mangrugin ti dry season iti Pagilian, balbalakadan ti Baguio Water District ti publiko ngagsalimutmet iti danom, bayat nga umdas paylaeng ti supply ti danom iti syudad. Insingasing ti ahensya ti panagusar kadagiti timbano ag ugas iti plato ken agdigos, panaglaba iti ado ken daddumapay. Agtultuloy mo ti panang mintinirda kadagiti na duma-duma a containment facilities, kas iti Santo Tomas Rain Catchment, kan ti baruan na ibangon a pasilidad iti uneg ti Busol Watershed. Iti Kalinga, iti panakaisayang kati 2026 Bodong Festival, nakapataod da iti 1.2 million pesos a birok. No sa dino, nagtaod da ito'y kadagiti agricultural ken non-agricultural products ken traditional tattoo services. Kadagiti nakipasot ang munisipalidad, ti balbalan ket naka-record iti kangatuan a panaglako sa runwen ti Tanudan, Tabuk City ken Rizal. Nagserbi ti Bodong Agro Fair a plataporma para kadagiti mannalon, lokal nga entrepreneurs ken partner agencies tapno maitandudo dagiti produkto da, mapapigsa ti market linkages da, ken suportaran ti lokal nga ekonomiya ti probinsya. Ken iti Benguet, nailokatan ti Strawberry Festival Commercial Trade Fair ang masarakan iti KM5 Economic Enterprise Area ti La Trinidad apaso ti Strawberry Festival. Ti trade fair ket adaan iti 124 stalls apaglakwan ti naduma-duma a taraon ken produkto. Aglepas daytoy aging gamitin 2026. Kabayatan na, nailukat iti publiko ti 10 ketupat a mural iti Badiwan, Poblasyon, Tuba, Benguet. Tampok iti mural ti pakasaritaan ti Badiwan, ken ti kultura ti Cordillera. Iti panakitinulong dagiti na duma-duma nga organisasyon ken lokal a gobyerno, panggap detoy a makaipaay iti panakabigbig iti arte iti beneg ti turismo. Narugyan ti mural iti November 8, 2025, ken nakompleto iti March 8, 2026. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.